Kumablaw kami ti maysa nga nagasat nga aldaw ti tunggal maysa kada tayo. Kadagiti patpatgen mi ay ayaton mi nga kakabsat ken gagayem sampay la kuma nga iti bendisyon ken parabol ti Dios sumangbay ti tunggal maysa kada tayo. Mamati tayo nga babaen iti panagkakadwa tayo nga mangipakaammo ken mayasideg kini Apo dagiti kidlaw ken dawat tayo. Babaen iti panagkararag, daytoy iti paset iti Dios nga makaaramid kada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket sakbay nga tayo, maminsan pa'y italek kengkuana, iti ami nga banag, naimbag nga tayo nga umuna, nga denggen dagiti sao ti Dios. Tadagiti sauna, daytoy ket agserbi nga kirid iti pamati tayo kengkuana. Ket iti pamati, daytoy iti nakayayo iti imatang iti Dios. Intayo italek kengkuana, daytoy nga aramid babaen ti panagkararag. Madaydayaw ka, Apo Dios, agyaman kami launay, maminsan pa'y iti gundaway nga ented mo kada kami. Ngayon kami, Apo, may pakaammo, dagiti kiddaw ken dawat mi. Ket ing kami, Apo, italek king kay ti amin. Tasika ti Diyos, nga makaammo iti amin, nga kasapsapulan ken kalikaguman mi. Iso nga rod, nga aramatem dagiti saritam, dagiti nasantuan nga saom, tapno maminsan pa'y ket tumibker iti pamati miking ka. Babaen iti pamati miking ka, daytoy iti paset nga makaaramid ka kada kami, babaen iti kararag. Agyaman kami launay bendisyonam dagiti nasantuan nga saom, daytoy Apo ti kararag ken panagyaman mi tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Intayo pagsasaritaan, iti may panggep iti panagkararag, mangisalakan kada tayo, iti panawon ti rigat. Intayo basa iti teksto tayo, iti may kadwa nga kronika, iti kapitulo 33 ti bersikulo 12 hanggang 13. Gapo iti panagsagaba, nagpakumbaba, nagkamang kiniyawi a Diyos na, ket nagpatulong kingkuana. Impangag ti Dios ti kararag ni Manases, ket pinalubusan na nga agsubli ijay Jerusalem, tapno agturay manen, iti kasta na bigbig ni Manases, aniyawi ket Dios. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy iti napadasan, iti maysa nga adipyan ni Apo tayo ni Manases. Napadasan na, nga babaen iti panagkararag, daytoy iti paset, iti Dios nga nangaramid kenkuana. Kadagiti pakadanagan tayo, dagiti pakadagsenan tayo, awan ti sabali nga pagkamangan tayo, no di iti Dios tayo. Mataydayaw ti Apo. Akasmet iti napadasan ni Haring David, iti kunana iti surat kadagiti Salmo, kapitulo 18, ti bersikulo 6, iti panakariribok ko, imawagak iti Apo, imasugak iti tulong iti Diyos ko, iti templo na, nangagna ti timek ko, ket impangagna ti asog ko. Mamati tayo nga ni Apo, gagayem ken kakabsat, ket saan lang nga dumdumngeg, kadagiti kararag tayo, no dikit di, ni Apo, isuna ti aramid, ken mangipapaay iti anyaman, nga kalikaguman, ken kasapsapulan tayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Isu nga ni Apo tayo, kadagiti pakarigatan tayo, pakadagsenan tayo, pakariribukan tayo. No maminsan, dumteng kada tayo, dagiti panubok, akas kadagiti saksakitan, kan an na yan. Ket mariribukan tayo, madanagan tayo. Ngem, babaen iti panagkararag, mamati tayo, nga ni Apo, no umawag tayo, umasog tayo, ken dumawat tayo ti asi, kinkuana ni Apo, sumungbat kada tayo. Akas kuna ni Haring David, diningag na, titimag ko, ket impangag na, iti asog ko.
Madaydayaw ti Apo Dios. Akas kunana iti sao ti Apo. Iti umuna nga Pedro Kapitulo 1 ti versikulo 6. Kit iti daytoy agragrag o kayo unay. Nupay itay ti basit nga aldaw. No isut masapol a mapaladingit kayo. Gapo kadagiti na duma-duma a panakasulisog. No dumteng dagiti panubok kuno panakasulisog pakadagsenan tayo. Iti kuna nakakapsat daytoy ti mangpaladingit kada tayo. Ngem laglagipan tayo nga dagiti kari ti Apo daytoy kakabsat iti mangparag-o kada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Akas kunana kakabsat ket iti daytoy agrag-o kayo unay. Anya iti magparag-o kada tayo. Iti kunana ti umuna nga Pedro Kapitulo 1 ti versikulo 5. Agapo iti panakabalin iti Diyos, maaywanan na kayo. Gapo iti pamati, amay paay iti panakaisalakan, anay isagana tapno, may parangarang iti kamaudyanan nga aldaw. Ni Apo Gayam, numan pay adu dagiti panubok, wano adu dagiti panakasulisog, iti kunana kakabsat iti kari ni Apo, iso iti agay aywan kada tayo. Nga iti panggap, iti panakasulisog, wano dagiti panubok, iti pamati, anya ti kunan ni Apostol Pedro, iti umuna nga Pedro Kapitulo 1, ti versikulo 7, tapno iti panakasuot, iti pamatiyo, anapatpatag unay ngem iti balitok a mapukaw, uray pay no maguguran iti apoy, agparang kuma apakaydayawan, ken dayag ken tanok, iti panakay parangarang ni Hesukristo. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga daytoy kakabsat ken nga gayem nga ni Apo tayo ket mangipatpateg launay kada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga kunana ti umuna nga Pedro Kapitulo 5 ti versikulo 7. Nga italekyo king kuana iti amin a pagdanagan nyo gapo ta isu alwadan na kayo. Isu daytoy iti balakad, iti sao ti Diyos. Iti kunanat to'y italag tayo king kuana, iti amin a pakadanagan tayo. Amu tayo, nga ado iti pagdanagan, ti tunggal may sakada tayo. Awan iti tao nga awan iti kasapulan na. Ado dagiti naduma-duma nga kasapsapulan iti tao. At anyaman nga kasasaan tayo, gagayem ken kakabsat, iti balakad, iti sao ti Apo, italag tayo king kuana, iti amin a pagdanagan tayo, gapo ta iso alwadan na tayo. No kasano tayo, kakabsat nga italag king kuana, iti amin nga pakadanagan tayo, dayti ket babaan iti panagkararag tayo. Naisurat kadagiti Salmo, Kapitulo 50, ti versikulo 15, no umait iti riribok, awagan nak, ispalen kanto, ket idaydayaw nakto. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga numay ti tiriribok, iti kunanan to'y awan ti sabali nga pamuspusan, no dikit di, babaan iti panagkararag tayo. Umawag tayo. Tadaytoy ti pamuspusan, tapno iti kasta, datayo ket agbalaygi, iti anyaman, nga riribok, ken anyaman nga panakasuot tayo. Isu nga kasano, nga intayo italag, dagiti amin nga pakadagsenan tayo, iti kunana babaan, iti panagkararag. Umawag tayo kini Apo, tayo suna ket mangipatpateg kada tayo. Ni Apo tayo, ket saan nga naimot a Dios. Ni Apo tayo, ket mangipatpateg launay kada tayo. No maminsan da tayo nga tattao, masidig tayo ti pada tayo nga tao. Ngem, amo tayo nga iti tao, at dahil iti limitasyon iti maaramid na. No maminsan da tayo kat mapabainan. Ngem iti kunana, iti sao ti Apo, iti Roma Kapitulo 8, ti versikulo 32. Day di saan nga nangipaidam ti anak na metlaeng, no dikit inyawat nagapu kada tayo amin, di na aya iparabor to, kada tayo dagiti amin a pagbanagan a mairaman kinkuana.
Ni Apo gayam iti kuna nakakabsat, ket saan nga napaidam a Dios kada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Tani Apo tayo nga Jesu-Kristo, idi adat ti paisuna sa ngalubungan, akas nakipada kada tayo at tao. Napadasan na, nuan niya kakabsat, iti kasapulan, iti maysa nga tao. Iti kunana kakabsat, iti surat iti Lucas Kapitulo 22, iti versikulo 44, na isurat dito'y iti kunana, ket idi nga tutuok unay, nagkararag iti nasnasged, ket naglinget iti kasla kadagiti ted ti dara, ang nagtinag iti daga. Tanya ti kuna ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, nga saan kuma nga iti pagayatan na ti maaramid, no dikit iti pagayatan iti Ama. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket babaan iti panagtulnog, ken iti panagsurot na, iti Dios nga Ama tayo, iti kunana to'y Hebreo Kapitulo 5, ti versikulo 7, iso akadagiti aldaw ti panaglasag na. Idinto anang idaton kadagiti karkararag ken dawdawat, anabuyugan iti nasged nga araw ken lulwa, iti dayjay makabalin, idi amang ispalking kuana iti ipapatay, ket idinto anay pangaggapo iti na Diyosan nga amak na. Sa ni Apo tayo, anya ti kunana to'y kadagiti aldaw iti panaglasag na, nangidaton kadagiti karkararag ken dawdawat, nabuyugan iti nasged nga araw ken lulwa. Ket ni Apo tayo, ket nagbalaygi. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket kasano nga mapadasan tayo, kakabsat iti sungbat ni Apo tayo, no datay ket umawag king kuana. Anya ti kuna iti nasantuan nga sao ti Apo, iti may kadwa nga Kronika Kapitulo 7, iti versikulo 14 hingga 15, no dagiti tattao anagaladan itinagan ko ang pakumbaba, ket agkararagda, ket sapulan da iti rupak, ken sumina da kadagiti dadangges adalan da, siyak nga rod denggek to manibot langit, ket pakawanek to ti basol da, ket agasak to iti dagada. Ket dagiti matak silulukat da, ket dagiti lapayag ko si emding da iti kararag ama aramid, ito'y adiso. Madaydayaw ti Apo Dios. Anya ti kunana kakabsat, iti balakat iti sao ti Apo, anya kano iti aramiden tayo, agpakumbaba tayo, umasideg ti kingkuana sa pulon tayo, kakabsat iti kinalinteg ni Apo tayo. Ket anya ti kari ni Apo, iti kunana to'y denggen nanto, dagiti kararag tayo, ken pakawanen na dagiti basbasol tayo, ken agasan nanto iti daga tayo. No addaan iti saksakitan tayo, ni Apo iso iti mangagas kada tayo. Iso ti mangpalaing kada tayo. Taday ti kari ni Apo tayo, ken kastamot iti kunana kakabsat iti sao ni Apo, saan laeng nga ni Apo agasan na iti daga tayo, no dikit di dagiti saksakitan tayo, ket agasan ni Apo tayo, ket iti kunana to'y pakawanen na dagiti basbasol tayo. Ket no mapakawan dagiti basbasol tayo, iti kunati sao ti Apo, dumteng to iti namay iti sangwanan ni Apo tayo. Ket ni Apo tayo, iti kunana to'y may kadwa nga Kronika Kapitulo 7, iti versikulo 15, ita dagiti matak silulukat da, ket dagiti lapayag ko siemding da iti kararag ama aramid iti adiso. Mamati tayo gagayem ket kakabsat nga Apo, ket dumdumngeg kadagiti kararag ken araw tayo, ket ni Apo tayo babaen iti panagkararag, nabuyugan iti pamati ken panagpakumbaba ni Apo, ket aramid kada tayo. Babaen iti kararag, dayt iti paset iti Dios nga makaaramid kada tayo. Madaydayaw iti Apo. Agkararag tayo, Apo Dios nga manakabalin iti amin. Ano marswa iti langit ken iti daga. Agyaman kami launay, addaan ka iti nasantuan nga sao. Nga kanayon,
Apo Dios nga mangpatpatib ka iti pamatimikin ka. Nga sa alaeng nga pumigsa iti pakinakam mi, no dikit kastamet, pumigsa iti pamatimi, tadaytoy iti saom kada kami. Madaydayaw ka Apo Dios italek mikin ka iti isu amin, ket lagi pam dagiti kiddaw ken dagiti dawat dagiti gagayem mi. Si kaapo iti makaammo iti amin. Isu nga italged mi ken italek mi ti amin ken ka, ta si ti Dios nga mangipatpateg kada kami. Agyaman kami launay, daytoy Apo iti kararag ken panagyaman mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen.